Хәерле көн, Рәшид Закир улы. Һеҙҙең менән осрашыуға беҙ бик шатбыҙ. Һеҙ тәүге тапҡыр ҡасан китап менән осраштығыҙ? Ҡулығыҙға ҡасан китап алдығыҙ? Беренсе тапҡыр әлбиттә әлифба менән осраштым. Ғөмүмән күп кешенең тәүге тотҡан китабы ул әлифба булалыр дип уйлайым инде. Шунан башлана китап менән дуҫлашыу. Рәшид Закир улы Шакуров, филолог, шағир, публицист, топонимист, филология фәндәре докторы, профессор, журналисттар һәм яҙыусылар союздары ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры. Әлифба белем асҡысы. Бына әле ошо турала һүҙ барғас иҫкә төштө. Беҙҙең икенсе ҡыҙыбыҙ Гөлдар бик тырышып беренсе класты тамамланы ла, шунан ҡайтып керҙе, әлифбаһын ҡулына тотҡан, ҡабат шуны ҡарап ултыра, уҡып ултыра, шунан ни ти. Ну, все, мин хәҙер бөтә нәмәне беләм ти. Китап, әлифба китабы аша? Бына ул әлифбаны белгәс, мин бөтөн нәмәне беләм дип уйлап ултырған инде. Яғни китап донъяһына тишек асылған, шуны белгән ул. Һеҙҙең әлифба менән башланып китте. Ғөмүмән китап хаҡында ниндәй һеҙ фекерҙәр йөрөтәһегеҙ? Китап ул бер ниндәй байлыҡ менән дә сағыштырып та, алтын менән дә баһалап бөтә алмаҫлыҡ иң ҙур хазиналарҙың береһе был донъяла. Кешелек донъяһы китапты уйлап сығарғандан башлап мәҙәни, рухи мәҙәни үҫештең өр яңы баҫҡысына баҫҡандыр дип уйлайым. Ул цивилизация үҫешенең яңы этабы булған. 19 ватта типография усулы менән китаптар беҙҙең Башҡортостанда ла тарала башлаған. Яңы дәүерҙә беҙ бына үҙебеҙҙең милли китабыбыҙ донъяһына килеп кергәнбеҙ, беҙҙең халҡыбыҙ. Революция, граждандар, һуғыш осоронда беҙҙең яңы китабыбыҙ донъяһы барлыҡҡа килә башлаған. Шул ваҡыттан бирле беҙ китаплы халыҡ. Беҙ милли китаплы халыҡ. Милли китаплы. Уға хәтлем беҙ дөйөм төрки донъяһының эсендә йәшәгән китаплы халыҡбыҙ. Ҡулдан яҙылған китап менән йәшәгәнбеҙ. Ул ҡулъяҙмалар ҡиммәте бик ҙур. Беҙҙә шуның өсөндә археография фәне ныҡ үҫеште. Совет осоронда шул иҫке китаптарҙы, ҡулдан яҙылған бигерәк тә иҫке китаптарҙы йыйыу менән шөғөлләнде беҙҙең тарих, тел һәм әҙәбиәт институты. Хәҙер беҙҙең үҙебеҙҙең ҡулъяҙма китаптар фонды эшләй. Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтында Ғайса Хөсәйенов исемендәге ҡулъяҙмалар бүлеге ул. Бына шул. Яғни китап донъяһы ул айырым бер донъя. Ул әлеге шул белем, аң белем донъяһына өр яңы ишектәр аса торған асҡыс. Бына китап турында һүҙ сыҡҡас, мин Бабичтың
Ильяс шағында язған «И китап» деген шиғырынан бір үліктігін оқып кетейін ме? Ап асық тұр әр вақыт, «Ей китап, баққам хиңа, ысын асыл негізлі ерден көп білімдер бир миңа. Ей китап, мин аңраны түз юлға күндірхәнә, мені басқан яһил утын ғау хибеп хүндірхәнә». 1910 елда язған бүйік шағир Яшкина Бавич. Мына, яғни китап ол кішінің көңілін тазарта тұрған, аңын, ақылын тәрәнейте тұрған, дүнияға қарашты кеңейте тұрған бір хазина. Һеҙ китап еш уҡыйһығыҙмы? Китап эш араһында уҡыла күберәген. Яғни, әйтәйек, бына һуңғы бер 4 йыл эсендә мин үҙем ҙур китап яҙып ултырҙым. Шуны яҙғанда, әлбиттә, төрлө темаға ҡағылған китаптарҙы асып ҡарарға кәрәк була. Бына шул сәбәпле мин китапҡа үреләм. Шуны табам. Асыштар яңынан эшләйһегеҙ. Үҙемдең фекерҙе дөрөҫләйем. Йә булмаһа, үҙем хәтерҙә һаҡлаған мәғлүмәттәрҙе шул китапҡа ҡарап тикшереп сығам. Шунан бик кәрәк булһа, һылтанмай яһайым. Был менә минең китабым, ул хәтирәләр китабы булды ул, әйбәт. Ләкин бына хәтирә, ул хәтер шундай нәмә, уның факттарын йылдар үтү менән барыбер теүәл генә хәтерҙә һаҡлап бөтөп булмай. Шуға күрә йә үҙеңдең яҙмаларыңа күҙ һалаһың, инде эҙләп табаһың, йә ҡайһы китапта икәнен барыбер хәтерләйһең инде ул. Китап, әгәр ҙә ул ондай китап миндә булмаһа, мин ошо милли китапханаға килеп, йә ҡарап китәм, йә алып торам. Шуның араһында зауыҡ өсөн, ҡыҙыҡһыныу өсөн, бик ныҡ күңелде тартып торған өсөн уҡып ала торған китаптар була. Йә яңы китап, йә журналда басылып килгән әҫәрҙәр. Инде әйтеп тә тормайым, газеталар, улар көн һайын, әйтәйек, бына хәҙер инде аҙнабыҙ тапҡыр гәзиттәр сыға башланы. Шул гәзиттәрҙе күҙәтеп бараһың инде, әлбиттә. Шул рәүешле китап донъяһы менән бәйләнеш һәр ваҡыт өҙлөкмәйенсә дауам итә. Йәки бына әйтәйек, беҙҙең, Аллаға шөкөр, һеҙ ойоштораһығыҙ, Яҙыусылар союзында булып тора ул, йә булмаһа, бүтән урындарҙа осрашыуҙар, китап байрамдары, улар да беҙҙе китапҡа ылыҡтыра. Аллаға шөкөр, инде беҙ яҙмыш та шундай, шөғөл дә шундай, булмышыбыҙ да шундай, күп ваҡытыбыҙ, ғүмеребеҙҙең иң ҡиммәтле өлөшө китап донъяһы, аң белем донъяһы менән бәйләнешле үтә. Беҙҙең тормош шундай. Үҙебеҙ дә китап яҙып ултырабыҙ һәм китапты уҡыйбыҙ.
китап дөньяһын үзеңнең аңыңа, фикереңә, күңелеңә нитеклем күбрәк иңдереп, үзеңдә нитеклем тәрәнрәк итеп үстерә алган булһаң, иҗадың да шул кимәлгә күтәрелә. Бер кызык эпизод искә төште. Без бит инде крестьян балалары бит. Мөмкинме шуны һөйләргә? Әйдәгез, рәхмәт итегез. Ниндәй фикер? Без менә тәүге китап укулар турында һүз чыкты бит әйеме. Бына монда безнең бала сак, үсмер сак, мәктәптә укыган елдар китап уку яһәтеннән үкенечлерәк. Чөнки без үскән чакта безнең авылдарыбызда, менә мин Төпкөл авылда үстем инде, мин 7-сенә беткәнче электричество дигән нәмәне без белмәдек. Шуннан кемдер киләчәк турында шундай хыял итеп әйтә торгайны, менә 50-нче елда безнең авылга ла электр кертәләр икән дип әйтә торгайлар. Мин ул 50-нче елда инде ул техникумда укып йөрим, 7-сенә беттем. Менә 4-сенә беткәч, күрше авылга, Мыразым авылы, безнең күрше авыл Авыргаз районында, 7 еллык мәктәпкә укырга бардык инде. Шунда достарда, тугандарда, апайларда, фатирда торабыз. Керосин етмәү аркаһында кис бик озак ултырып булмай. Чөнки Китап укып булмай һәм караңгы. Шуннан менә мин Сәмерхан агайлар, бабайларда фатирда торганда бер хәйлә уйлап таптым. Бабай мен әйтәм, менә мин әйдә без ошында кис көне Салават Юлаев романын укыйык дип. Риза булды. Кис иткәч дәресләрне әзерләп бетәбез дә, без үс малай бергә торайнык инде. Шуң мин Салават Юлаев романын укый башлайм. Башкортча басмайм да бит. Шулай итеп мин ошында бабайды алдаштырып, югыйһә ул тигрәк ятырга куша. Бабайды алдаштырып, ошо Салават Юлаев романын бергәләп укып чыктык. Ул тыңлап ултыра иде. Бабай да биде уларның ияңләп тыңлап яталар инде. Укыйм. Менә шундый хәйлә менән дә китап укырга туры килә торгайны. Бик яхшы, ул мәл өчен бик яхшы гына булган. Хәйләгез һәм уңышлыла булган. Бүгенге башкорт әдәбияты ул бүтән Россия кимәлендә бик зур һәм бик зур әхлаклы әдәбият. Шуның өчен әйтәйек, безнең классик әдәбиятыбыз бар. Ул Акмуллалардан башлана, Акмулладан элекке әдипләребез, Салават Юлаев, әлбәттә Кулгалидан башларга кирәк инде әдәбиятыбызның тамырларын һәм борынгы төрки дәвереннән. Бүген башкорт классик әдәбиятының өлгеләрендә акыллы итеп, берәмләп яңадан басу турында ла уйларга кирәк. Менә бүген үсеп килгән яшь әдәбиятчыларга, шагыйрьләр, язучылар буласак, уларга нинди кәңәшләрегез бар? Дөрес юнәлеш алып китһеннәр өчен уларга нимә эшләргә кирәк бүген? Язучы булган өчен нинди тырышлыктар кирәк? Язучылык, шагыйрьлек ул язмыш. Гомумән менә мин яшь уйлайм инде, кеше язмышы дөньяла. Тема ул язучы, шагыйрь язмышы ул бик катмарлы тема.
Язушы, шағир булам дип хыялланган, кулына каләм алган кеше иң элек үзенең ошо нияте, хыялы алдында жауаплы булуын тойырга тиеш. Ни тиклем зур жауаплылык ала ул үз өстенә. Ул әдәбият алдында ла жауаплы, халык алдында жауаплы, үзенең шәхси язмышы алдында ла жауаплы. Менә ошо үз төрле һорау ул башынан сыгармаһа, күҙе унда тотып яшәһә, был әлбиттә уға үзенең табиғаттан, Ходай Тәғәләнән бирелгән һәләтен буйымға ашырырга юлды табыр дип уйлайым. Менә ул уның инануҙары мин әлбиттә күберәк әйтә алыр инем. Ләкин нимәһе менән мин әҙерәк әйтеп бөтмәйем. Чөнки мин бүген әйтә торган фекерҙәремде бынан 40-50 ел уйларға тейеш булганмын. Нишләп? Ниңә ундай фекердәһегеҙ? Чөнки мин күп вакыт уйлайым, бына тормошта мин кайһы урында дөрес йүнәлеш алмаганмын. Кайһы вакытта мин яңлышканмын. Шуларҙы уйлайым. Ләкин аны уйлау менән хәҙер эш үткән. Бына шул Бик күп эштәр башҡарылған. Әйе, бына шул йәштәр эш үткәс, бик ныҡ үкенеп йәшәрлек булмаһын дип йәшәһендәр ине. Рәхмәт. Миңә һеҙҙең фекерегеҙ оҡшаны. Яуаплылыҡ тойһондар ысынлап. Һәр уйлаган эштәренә, алған маҡсаттарына улар яуаплылык тойып. Һәм үҙҙәренең яҡындарына, туғандарына, ғаиләһе, балалары алдында яуаплылыҡты. Булар барыһы ла аның үҙенә ҡарата яуаплылык даирәһе. Йомғаҡлап, бына мин үҙемдең шиғриәткә иғтибар кәрәк дигәнде нығытып ҡуйыр өсөн бер 4 йыллыҡты уҡып китәйем. Уҡығыҙ һеҙ шағирҙәрҙең китаптарын, саф йөрәктән ҡайнап сыҡҡан хитаптарын, йәнегеҙгә дауа булыр ялҡындары. Уҡығыҙ һеҙ шиғырҙарҙың алтындарын. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Рәшит ағай, бик аҡыллы кәңәштәрегеҙгә.